Айлын сүймі 1995 жылның үртін айында читігін театрда түстілгін. Чибіргічілары знаул чыр субысты читі кресті епір салған, басқа хазналарда ойынар тұрғысқан. Чонар арызындағы Россия сейніндегі базы орындағы 30 азра марғыларда араласқан, чингісші болған. Бүл үйдек бұ өмі көп чырлерді болып фестиваль марғыларда араласқан. Үрнемісті тувадың чингістік айлынған, анда Хомей Азия күнінді тіпчонар арызындағы келкім фестиваль болған. Рахметті бүгінерді біз тувады болғымыз. Анда конкурс болған Хомей. Хомей 2015 жылы кейдәрі. Ну, анда біз аралызып, дипломант болып алғыз қанды антемдің аралында. Анда біз толдырғабыз. Әрін қан, мен сөздерім, мелодиям мен анда қайының. Аның алындағы ерге ескі тарын қыдылырдың кене ол. Депадалған. Ол екі номер тұрғыз қапсанды. Онында кізілер бізі яқсы ұдырларынында. Біздің бұсы бәт болған соңында көбізі келгендер бізі. Олар шоқтанар бейі. Біз қынғы біздердің концертін көреге болмасы. Программаларын көреге. Аның біз оларға шоқтамыз. Біз келеміз. Аның бұл күді келіп санары. Бұл бұсыңына на программа бұл как етебіз санының барып санары тобаға. Хамейді олар международный немезі сінге күйбір түтіні. Анды прай кем Япон чирінің, я Китай чирінің, прай күйбізі телекей чирінің хайзы айықсе бұл ғырлығы пейіне қосқыды. Сарнып шебі, алайды үйгіріп шебі, олар праздник келгенін керек. Аныңар туа шерінді андық шоғын байырым еткен, конкурс байырым. Сынды ол сұрып пиялзы күрше күмес аңзар барды керек. Анды неме Нүтір Неманголи же. Дай олар ең бастағызын бизнес кәпесіпінен как мировое наследие, нематериальное наследие ЮНЕСКО же кирскенер. Че сынынды алзы ол Хамей, Хай, Хостры пстың Пурионырды, Тывады, Алтайды, Хакасиды ең бұрын бастанырза. Хайғай бұрын мен зақчым. Аныңар ол сұрғыны анды күмес біде түгірге келіскін. Сарыныр күс-күс, ойыныр күс-күс, че ең бастағызын бұл сұрғы болғын. ЮНЕСКО керіпзірге, пістің сарының, Россия сарының, едік бұл Китайның ады балғыстырымызға, базы қады, едік ол нематериальное наследие ЮНЕСКО же, мира же, ана, неме, андығы сенге күдірбізірге, пістің бұл регионына. Хакасия, Тыва, Алтайды. Тувада мизахшы намдықты бұл хайдың айғы сысқан кіздер толдырызы. Аның ол
правительство хостра я өркшөбү хостра олар аны иди матып күтүрчүлөр. Анда прайзанын айгысы. Анда мен чок тишиксем улумухла бу улун айла эмес я ат першелер анда ул жанр хостра анда пар неме кадетче дом хоме хайзанын айгысы проект окучу. Стен хай густра хакаси да улнима апарл бинже сунда апарл бинже пески мис сунда пасхус пасхун дил пасхус ахстар оки мис стен хай ул сунда алза ул ки мис стен кибрлик тиргизе я анда алза хажин Казюриз, хайжин гаржинрия, хайжин сарнажа, алптана махсинрия, анан, пстан бди эпис хостра, хай бди амхалган, санда, а бди улыгай, мандар песенная форма сарна хостра, андрани мешоул. Анна, мизахчем, ул пстини мес, пстан сарнар пасха, ундай пасха, анар, приближим где, но мешохтирга. Кемес анда болган да тва ширинде болган да биз басхали көрдүңүз. Прай алтайлар, тувалар, малмоолар булар прайзды кандыры пентатоник одур болганарыз. Улардан лат бас бындык чагын удурчудур чагын же. Базы мындык манерлары оюн чагын. Биз сандар келгенде ойнан да биз сага басы көрдүңүз. Тадарлар же. Биздің оңдай басқы, сақыс басқы, пазы латыр басқы, ойдынышыз басқы, сарынышыз басқы. Ол зарының сер кіздер келген артушылар, от түші анда, анда пір Киевтің кізі келген оқсынғыз түші, хандыр сарынышыздар түші. Ше сыр түші мұнда түші, бұ түші ханжы пір шонның арызында түші, саңай басы көрчедір түші. Европаның кыздар келген олардың хай болбаны, олар хайлапшылар. Олар келген редик тувалардың сарынарын сарынапшылары я. Аныңар, ну, китайлар сарынаныр. Китайлар олар редик мол сарынар сарынапшылар. Кемнер молыр, я, тувалар, олардың костюмлары да түйізі, саңай же. Редик сарынапшылар. Аныңар, олзардың анында күбізі тенір бидей. Хайхапшылар түшілер. Сыр шаған түртүшедір ше, саңай пасқызлар түше. Ну, пысандығыз түше біз. Сүйменен бұс оңдайлық көгілер. Олар чонның сарынарын толтыршы алар базы, бұс басқан ұрылар бар оқын. Дайым табыр бүткенде, бізге келіскен лигі көпісті сарынарды. Шоғырдың сарынарын басқа біз, албағы біз, құртупалық деп. Ну, көп, қыдылардың дұр жоқ көп сарынарын біз албағы бізді. Но пистинга программа то пар хадлардун тарнар кулери баранде рларе то ол кулери де лгер ёх албандар
Сыхырлардың ғым сарындары оға көп. Нені сарыфемі көріп тұрады оғылымы. Сарала сыхырлардың сарындарын. Баса үлгерді көп сарындар сыхырлардың ауылығындар. Мұның алындағы чоның сарындар? Кене ол оға әске ұры болған. Әске. Он жетті вектағы, примерно. Еринхан тұсағы. Амсырынан қайды бұл бірші айлыңызды, өнінді чон сарынларын толтыр жазыр бағал, әсірір басқан сарын? Ну, бізін антамынды көбізі менің сарынларын. Базы обработка еткен сарынын, қыдылардың сарынларын сарынып тұрсыз. Айдым, мен үкім бір мүн тоғын жылды басқам, айдым. Тоғын жылды? Тоғын жылды. Адан ол сарынды пиормонығы үлгері келгенде тұғырғым. Адан ол амды ол классика пылпыған. Хайдыдар бүлбендір ол кім ол кім басқананы адан адаптурлар. Народная мелодия, народные сестеры, народный тип. Ну, сестеры, сестеры, тахпахтан алгавс, хайвин. Пры куплет, менинг, пар, пасха, катахпахтан алгавс. Чонным тахпахтан? Чонным, ну, хадлардан. Степанит, ол, антамент, пска, тәлбіқтір тұрқтыр. Баста ғылымын, қазы біздің антамын төстілгенде, анда біздің Беспозов, Венемин Барагаяк, Слав Кученов, сегір жағымыз, тәлбіқтен деп жүр жағымыз. Адан қайды табы жылыр үрткенде, біз Хаябарысқа бұсал, Тешағы бергіз. Амды ол Тешағы тәлбіқтен тұрғанда. Біздің сағышты көп Сешаның алындағы, бұрындағы біздің қырдылардың мен жөткім бұғын. Ол әдіп жоқ, әдіп жоқ, тегір жүн. Тадыр оңдайының. Аның ол 8-18 жылдарды, 7 жылды Теша аның движенен алған қайы адақты. Тадырдағы, қайы қолдудағы. Анда 8-17 жылды Теша ұжы таңет тұрғысқан тұрғайық. Анда 9-10 жылды тұрнақ тұрғырғы біз айтысты Теша. Ну, анда қайы болғанды. Біз Теша көп тәлбіқ болар. Ну, бұға тұрғыр бойын біз. Thank you.
Сашаның хады по ансамбльді хадетергі ақсағылар болшабыз. Біздің ансамбльді мен хореограф болшам, телебектер тұрғысшам, пазасалистка болшам, сарынар сарынапшам. Көбізі Александрының сарынары, позымның сарынар бар. Сарнапшан мен үгренген біздің училищеді, музыкальный училищеді. Анда менің болған үгретшізі Клары Фимы Сучугашова. Хореография үгренмем. Хажынды көргем, хайди кечікденгік көргем, хайди ужалар біздің ағалар, телбек салажыңнар. Біздің ансамбльді прайзы, ойнапшалар, драматический роллар. Мен үйдек ойнапшам. Бастағызны роль, кішежік роль болған. Андақ, абақ, хуғаттақ қызы. Бұл ойна мен тағызының шит болғанын. Телбектер тұрғысша мен телбектер тұрғысша спектакльларға. Абахай пақта пазы хуғатта қызы ахол хайдақ спектакль пазы Түгінші хан, мен анда ойнам, анда роль болған ханның пежезін. Ахулда ойнам, мен тағызін. Ну, пазада пасқалар. Александр паза Степанида Саможықов тарайлың сүймеді түстілгінің сығары. Пасқызы соның келгінір. Байын өмінің ұстық жызы прайзын мұнда сақсға керші. Олар болғынылы өмінің сағымғы омызына қозым еткінір. Соғызын 5 жылды біздің антамель төрсілген театр жетігенде. Анды ол тұста біздің антамельді араласқандыр Венин Варгаяков. Ол ұстық жы болған біздің антамельді. Адан Кученов, Клава. Чежина Велена, Альбина Бурнакова, Степанида Можикова, Пазамен. Анын тоодон сегиз жылда биздин барсын Бенимин Баргаев барсын филармонияга барсын. Анын Слава Кученова анын тоонда жок барып болдун ансамбль эткен табжылар деп аталган. Тоғдан тоғыз жылда бізге келген Олег Чебадаев олдықта. 2000 жылда бізге келген Ирина Капсергина алды. Аның ол жылдарды бұл жылға шеткен же біздің тарындар көп болған. Нажыланған көп тәлбектер болған біздің әнді. Басқан шеер оға көп жүргіміз. Әмінде Забырқығанды болғымыз, конкурсанды, лауреат болғымыз. Александр Саможықовтың түрен жері саблық хайжыларға пай болған. Көгіжі оларыны күчігдің естіп, ол көгілеріні сертіп алған. Мен болдым, на алды төрем, Аржынкент районда, Амағал Ұстенгін деп адалып барған. Анда кишигдин гала мен хажилардын арасында шөрүп кишиг болгондо Петр Васильевич Курбежековтун кишигди болгондо 3-4 жаста Петр Васильевич Курбежековтун агам деген мен аны. Жаштап барып рыбачы болуп жүргөн. Бирге хада ужамын дедикте. Ал кержимнің туғандары болды.
Анда он шафт полган да мен Петр Васильевич Курбажеков шагадан угрыткен. Но анын алтын пешелерді үрен тонды. Мен жем Егебаровқан Кукуф Баритварламыш Хайжаға, Хайжы. Анын ол икінші учитель болын ол Баритварламыш Кукуф. Анын угрынгем Паза Пстын Сулеков, Ола Асал Сулеков, Хайжи. Олардың үгіренгім Саламачев, Роман Саламачев, Пстың Тайым. Тоже ұлы Хайжи болған. Шағдығын ойнажын. Олардың үгіренгім. И ол елінде қалған көп Пстың қыдылардың сарындары, сазылары, мелодия. Айрылса келгенде Александр Степановичты Кюрсалом Галилу ойнавши. Сақшым, тұрай басқа ойнавши. Прай басқа, прай, үнді басқа, ойнавши басқа. Ана қаты бұқ үйгіргім ойнерді. Мен сақшым, біздің қақас жерінде аның артық кізі жоғы. От Александр Степанович, ол үндіғы самородықшы. Аның ұқадей шатқаның ұзапшы, аның ұл стілі кізі. Ол әйлі үткін ойнапшы. Аны қайды, аны шарабыс бүді, олың әйлі бүді үгірмалыға. Аны керек шағын отырырға, естірігі, ойнайырға. Мен зақшым, Александр Степановичқа ұшы, профессор атперешкісім, ол институтта, университетте керек үгірдірге шитірді. Аның ұңды бар, аның сағызы бар, аның қайды түші мұндық олы үйде ойнапшы, пазығызы үйде ойнап Вот, а біз, қайды, бізің жүкеміз пасқы, біз бұл европейский сәрінзі көміз тақтышыз. Аныңар, анды, біз, қайды, вот, қыздың образованиясы жоқ ол, анды да аны шарабыз, қайды ол үгірдір. Асынында ол, ең баста қазын ол үгірді керек. Мен аның көп неме алмағым, көп неме тақтымалғым, анды қайды шатқы, қолмысың ойнеге, қайды шатқының ойнерге. Аның көп неме, қайды үгірдігілігізі. Ол көп немені, қажын мен көмес сабы ойынызым, ол мені қолының сапшы түші. Алексин сабы ойынышызың түші, ұқ түші, қырсе мені, аның сұртшем жақсы бейнегі жі, ұтанды кізі. Художественный руководитель полган Михаил Гаврилович Топоев. Ну вот он меня ходащух с ханпиди, тогонага именно театра да, ансамбль Айланаста. И мин ансамбль да он общем как тирыгнан их. Ол инструментом мин постамунирга именно ансамбль да. Еще хмину на вам. Меги мины Гурткин Вениамин Петрович Прогаяков, она
Олег, тоже кесткан ходил не рак. Вот где, а грин кельже. Их, а их что там? Я. А сразу умственно я тоже. Мен, я менің грингім Бишкекте Киргизский государственный институт искусств имени Бешеналиева тосхым. Анда мен грингім оркестров дирижирования менің специальность болған домбыра. Пазы факультативный инструмент болған киргизский камус, киргизский национальный инструмент камус. Но біздің хомызға көместей, но тың түйінеміз әнді үс қыл, апсың қолымызды екі қыл, и көмес басқа арық все равно. Біз үгірінмағы біз қаде спектакль сопровождение идет, именно музыкальное сопровождение, и әнді көп бірші импровизация беде. Сетті өзәрінің қайдығанды бұл секреттері, жасыдары. Но әні тұжы білерігі керек. Сақчым ол көмес беде мында импровизационный ансамбль. Пистан чохол мандах. Син манауинизм, син манауинизм я, а син подиунизм. Андра не мечохол. Пистан манда ходи хол залчей дюйну шусче. Писот шус. Ирина Чугунекова ол поза уйнуше ходих че анда кюр волше я. Писот дур тюдур пальсевс. Мин подиуинушем, Саша подиуинушем, я Александр Степанович. Степанович Степана ол көмес пасқары қойнуше. Анын позын ол көмес мындық импровизация барше. Пістің сынынды көп ойнырды, піс бі де олың әйлі пырғати ойнып бі де қабыныз барше. Пістің мындық неме жоқ ол бі де оркестрді жіле же нотны анды басылғыз бі делі ойнышу, қандық неме жоқ ол. Пістің көмес аныңар, піс қажын спектакльді музыкальный оформление барше, анды ол музыкальный оформление күнзай басқа ойнылшы, күнзай. Анда от дых пасна одрвался актёрлар да гурчёс ходил уйнушлар олар пиди уйнушлар пас пиди уйнушёс олар пиди уйнуза пас пиди уйнушёс анда ангар ол мандах ходитига пстен киберге шаган ойн пас хажинда саган минжис пиди мандах форма и целого же от мандах форма и целого и дили уйнуга ещё хандрани мас пстен ходи кунус хайнуш иди уйнушёс. Көп өте пістің антамыл азвучит бол тұсы бұл спектакльдерді. Анды бұл тұста пістің Олег Чебадаев яқсы композитор бол бағын, төстіл бағын. Ол көп өте анағы бердім. Тен бас бұл спектакльдерді ол баршақ тұқын спектакльдерді ол болды бастыр. Біз анаға қабастып, ойнығы бі, көбеді ол әмоқ бұғы тұқын антамен бұғы спектакльді Олег Чебадаев тұқылтыр. Бастағы сарына мен сарынам 5 шасты болғым, 5 сәлі түр шасты болғым күшігді. Мені ежін түші, мен ең бастағызын, мені сарын бұғын 6 қойым, 7 қойым. Ебді қойдыр бұғын ұрза, мен күшігі бала Басюров Варшылықты сарынам шүрінізім. 6 қойым, 7 қойым, ең бастағы тақпық қайызын мен сығарғым, сарынам. Соның бүде көмес. Айлынғым, айлынғым, вот немі пістің тадыр жүнді ол немі бар, я қадет үші кізі көмес азыншы, я. Сарызыңда көмес бі де азыншы, тың сарында бен жүзің. Аныңар, мен
тың сарыны бұжыңызым бірде. Күме сарыны үшім сарыны бұжыңызым. Анын қажын армияда болғанда мен ебізе сағынып сарыны жыңызым. Тадыр тақпықтырамды. Тадыр тіліңіз жа. Мен қазықтырамды табындыр түшілер. Шыбадай түші, не бой түшілер жа. Просто олар білмейшінді, но мен армияны сарыны үшім. Олар анды бірден біл болжындар. Олар мені надоел, че воеш, че же. А мен анды, ох, тадырдарыны сүйі тарттыршым же. Вот, нема. Соның пері келгенде мен күмес-күмес хадеті. Вот айлынсы, мен күмес-күмес бірде, ну, ушелеші дөгірініп, я күмес-күмес бірде тартылып арсығым тадырдарынырға. Че мен бұндық бірде, бұндық сақыс болған бірде, сарыныңлы, айғызырғы, сарыныңызығы, ойнергі, бұндық инструменттердің андығы немен жоқ болған. Мен қайдеті, саңайлы, анда футболист бұл жүргі зағанға, анда қайдеті басқы, бірай басқы неме. Еде тартылып арсығым. Анын, от, үйірнеместі, ну, үйірнеместі немесі, бірде мен сарыныңызды бассыңыз, ши тұсты бассыңыз, бірде позалын же, ойнып, күмес бірде саған жыңызым. Анын соныңылы қажын мұнда келісі барған театрда тоғыныға мен бірде күмес адар қырпарыз. Бірде келіскін базырғы, сығарырғы, ойнергі ше мен көбізінді сарынырды бірде спектакльдарға басқым. Театрда паза мен студентка, мен 4-й курста Хакасский государственный университет Игринчим, институт искусства. И паза мен чуршим Ирэдах Пашева зар, ну, сарнирга. И пыз село Трошкин зар, анды полган айтыс сарнирга, ну, прогапс, и анды Степанин Степана паза Александр Степанович Саможиковтар Кюрселганар. Пастаха мен театр зар келгам унирга спектакльда Ахол, а я саранжитах пахша яран. Анды актриса чох полган. Ойнам анды спектакльда, анын мен ансамбль, а у нас уже сарнирга келгам. Спектакльнын Ахол пыс Москва зар парабс. Анды Золотая маска номинацияда Маска плюс полган. Актерский опыт чох полган, а сцена да мин, ну мин хорх пинжим, сцена да сарнирха. Айлен Сюйменен полган арылс чазы чая чаус. Көрімге Степанида Саможикова телбіктір тұрғысча, салтча, ырлапча, көктергілерінді ойнапча. Аға хозы чыбықның хадисілік хостапча. Сценарийлар пасчам, біздің андах программалар бар. Олған арғы. Андық сценарий біздің. Немі анды көшіздер сценарийлер ол көктергілерін көшіздер. Көктергілерін, базы кибазақтарын, позым қостап шам. Ну, бұл тоғызым менің неміз, сегетіктеріні айлынысты позым қостап шам. Бейсерінің тоғын шам. Байын үмінің үзіні мұндық чаячы ұстыр болғанды айлыныз тіксі сабылынша. Чырсу бұстың пасқа аймық қазыныларды болша. Біз қадар жұрғымыз. Францияда болғымыз. Францияда сілер чай ұға үйір болғымыз. Иә, біз ұғын үс айында болғымыз Францияда. Қынық болған анды. Аның отам Турция зарпар келгі біз апрельді анды болға біз. Тұж анды
нын вот кызыл зарпар келгип сонда хоми болган фестиваль. Тун бу түрксөй зарынын андык поозу кычыткан деп конеза чүргөсүя үрнемисте. Конеза барганда про Шибрга кызы барган. Шибрга кызы пстин прай шолуна олар түлүп бергендер. Конезарыя самолеттың андары, аның Новосибирскінің ғары, аңды піс жұртас 5-звездочный отельді, я. Арлық отель, ең арлық отельді жұртас. Ол прай немені олар түйленір, я. Аның піс Турсияда жүргіз, немен Турсияда Анкараз жүргіз, аңды Семен Прокофьевич Кадышевтің адын аңды арлып, я, мақтып, шоқтынып концерт еткіз, я. Вот ол прай шолыны, прай немені международная организация Тюрксой Итпскен, прай Апарскен, прай Тюльперген, я. Вот там, мен зақшым, керек піске сизнерген бүде алғыстегі андық организацияна ең басағызын мен Дүсен Касейіновты генеральный директор Тюрксойдың, мен зақшым, ұлық алғызым мен шетіршім, ше, прай пістің Тадыржоновстың қостыры мен зақшым аға керек шетірперге андық алғызыпсты. Өдек чонар арызындағы Тюрксой Прыгс хостра көгжіні Астанада ертір искусство паза культура форумына хығырғанар. Ол саблы хайджаны мақчы Семен Кадышевтың 130 жазына чарытылған. Хакасия искусствозының саблы чаячызы ол чорықтың арпіске чарыты чоқтып берген. Үрнемісті Астанада шүрі келіскен. Анда форум болған ICTM, ол немай международный форум, хайзы патриотичной культуры, музыки, танцам, культуры. Ол форум научный сарына барше. Анда айгысылар этнографтар, культурологтар, музыковедтар, я. Олар прай шүрсүптүн кечилер анда айгызды. Анда кадетеги 700 ученый анда арылсын. Анда шон форум. Штон нема хазны болган анда, я. Анжы күркізі арылысқан, чоуын коллективтер келгенер анда прайзы бігей. Мен андар қырғын, нема, Дүрксойның өн қашызы, нема, Дүсен Касейінов, ол, нема, анда доқ шоқтан, біз Дүрсізі болған болтен, біз анды түші, нема, мероприятия ертір, плос түші, келезір бі түші, біз түші соңдай болзы келепсіз. Аның ол, прай шол ақшызын түліп ерген, иә. Анды шүрт ашытқан оңдайына берген прай. Бүді, ну, ол нөміздің мен өршіншім, анды Тимур Давлетов, ол пістің Тадыржының немізі анды Илжезі болшы, анды тоқытмаршы, ол анды көп тоқыс апаршы, бұл Семен Прокофьевич Кадышевтің қостыра адын еде көтірші жа. Базы анды өрнемісті сұқын немі алтығынымық Ақшыбек арқы, я. Олар анды нұғыл тоқыс апаршылар мен аңызын прайынема сейсіл өзім ше, олар анжы көп тоқыс апаршылар біздің шоны біздің ұлу қайжыны Семен Прокофьевич Кадышевтің атын күдірірге. Анды қажын ол конференция шырқында нема Дүсен Касейінов ол позы бүде шахан, сырынгын е, бір концертті, прай нема адапсалыға нема Семен Прокофьевич Кадышевтің адының қостыра. Чон концерт, читон қазны е, анда ол конференцияда бір концертті, прай ол нема Семен Прокофьевич адының қостыра еділген концерт. Ол концертті мен маға келіскін азырға. Мен чылар, сен нема Тадыр жерінің келгізің, Хакасияның саға керек азызығы бұл концерттарының. Мен шатқан алып алып, немені хомыс алып алып, базы ұйқы үш инструмент алып алып. Оларға анды ойнып ергім, күст ергім, сарыныр. Неме анды публика, публикада отыршылар, саңайлы профессорлар же, ученыйлар же, олар көмес басқарықтар же, олар бүде прайнемені, олар сеніпшілер культуры сарынды, прайнемені көршелер, манера, хайди сарынышызын, ной, мечезін, олар ғол неме қынығызы. Аныңар, олар мен қажын сарыны сонды, анды аяз апқыныр, соның шоқтынғым, аның неме, қажын мұрсынғым нұға, мұрсынғым ол қажын пістің қайжыны андығы сенге көтіршетқан үшін.
Ди алза пісер республикана атаны мүнігтірші. Ше ол мүндық шижгісі е. Хакасиды нөмінді бұл ше, мүнді посалынжы піс шы суот. Қажы бар мүнді ғаныма үйірші ше. Ше басқы жонар арызында піс постар саны еді күдірігі оңды есі ол. От Түрксой, има бұл Прайшонырдың арызында, Түркшонырдың арызында культурны күтіршетқын е организация, международный, олар андық сенге күтіршелер. Олың айла немес, олар мезақшам, олар күмес-күмес хаде пол селер, піске, күмес-күмес, маттап пол селер, бедек күтіршелер. Анығар қажын, мен ол конференцияда, мен пілбем, анна мегетшілер, от бір концерт ше, біз адес ше, нема. Семен Пыркович Кадышовқа мен мұқсыз мағым зақшым қайтығандық. Келкім тұқ сапаршы кізлер же. Олар піске шаған жон, қазақтыр е, қырғыстыр е. Олар бүде алзы пісті қадет үші, піс орына тіне жүршіз. Олар дебен жылар, от піс старшы братья анды, андығы шоқ шоқ ол. Олар түшілер күйіні, піс түші сірдің қалды тұғынзыз. Біз бір тілігізіз, бір оңдайлығызыз. Аныңар бізге керек неме бірай қады тұтыныға, қады көп шоқты, ұрықшы оларды қады барыға. Аныңар олар бүде үйір небеде сағын мен бірай немені бүде күдірсіз. Біз постарыз көмесе күдірді олар болсыз. Ше бірай немені постайды керек. Қазың сұмпозың немені бірай немені күдіршесін, анды да олар қапсыздар. Апозың бірде біздің олыңын шатсын, олар қапсыздар олар дейді на. Немеш арбаңыздың ноғазыға болызығы. Вот аңызынан мұрсынғым ше, прай конференция ол ICTM, ол үзінде қати ерше телекейді е. Базы ол неме қалғынжы қати ол еркін Китайды, Андықшон форум. Ам бұл пост советский пространствода е. Бастағыздылы Астанады болған. Астана, Қазақстан, олыр бірай күттің аны еткені. Андық келкім немені күйдірген әрже. Олыр прайзын қырғын әр, прайзынға пол сықын әр. Аның, одың анды прай оркестр ойнан, бұл солистер анды ойнан әр. Анды, мен зақшым, ол тоқ сапарлығын мұрсындық, чоғын тоқ сапарлығын. Ол институт искусств. Национальный институт искусств ол неменің Астанада андығы неме университет искусство анды ол ешткін прай. Тоқыс анда парғыны көп. Мен мұрсымырған ол организацияны ғайдылыр ешкін. Мен зақшым біз мінді қажын қанжет үші 100, әлі 200 қызы шыл барды ар ғайды күдірігі же. Анды ұшын елірді 700, коллективтер анды. Қазының коллективтері анда қанжы-қанжы байынұр, қайзы анда сарнаныр, ойнаныр, Китай зәрінің ұйғырлар келгенір, олар анда келбік салғаныр, сарнаныр, немі қырғыстыр қанжы-қанжы коллектив алғаны пырлы немесі, аның кем Узбекистан алған, Азербайжан алған, Якутияның келгеніп кізлер, мен мұрсығым анда қанжы коллектив прайзы келкімнір, шоуынныр, бектір, оңдайлығы кезілері жа. Олар, нөмізі мағанды мұрсынғым, ол қажан қазақ шеріндегі кіздер түшелер, біз түше, бізге керек түше, пунемін, біздің культурны, біздің оңдай бізді шет баларға шетір береге жа. Ол оңдай қостыр, олар институт күтіршелер. Олың енеміз, олар анды, ол институт қосыр тоқыс бар ше, бұл прай нематериальны наследие түшілер, ол аны прай ақтысаларға е. Біздің Хакасияда, мен зақшым, Озардың тоқыс бар бенже бірде сынынды. Сайын бір айла, қос келеді.
Астағызды мен сақшым, біздің ұлығыларды үйгірін малыға, біздің оңды ебісті қайды сарна жығынырыға. Yeah. Мен Курбежек Альфина Васильевна неме бұрғайты сарны ескім. Сарын түрін тілім е. Ол сарын осын, сілік-сілік сарын осын. Праймды, милизмнер, ол праймды, епті, сілік, оңдыл сарын осын. Мен аны прайп аз болғым. Аның бір айты стовшырып шым, нема. Ол сық келген олық сарыны сарынегі. Сық келген сарын осы. Басқы көгілік. Сүстері қалған көгі басқы, саңай басқы. Анан мен үшім, сұрыс үшім, саба сарынып жазыр. Я, түші, саба үшім, бүді сарыназыр. Түші, Олег, сарынып ер маға түші, қайды сарынам, сарынып ергім. Сен сұқын қарты оқ басқы зарынып жазыр. Басқы оңдайлы сарынып жазыр. Анан мен зақы үшім, біздің ұлығылар олар көп немені пілшелерше олар аны бүді қайырлы бен жылар. Сынында оларға маңы жоқ, олар аның арсағын мен жылар. Олардың бүн бүді сарынен таңда бүді сарынен ше. Бізге керек ам оларды базарға, алынырға. Біз аны қайырлып қалбыз, кем аны қайырлып қалар. Басқыларына ол мен зақшым керек шоқ, оланың ар қалесе шонды, шонның сарыны шонға керек е. Кімге базы керек? Басқы қызаны пүл болбыз. Мен сақшымдар бұл қажын піс немені бұл алзы пістің ейіп жіктірді, юртыларды бүдіршелер. Мен көршем, қазық қыздар қайды бүдіршелер. Олар қазық қыздар бүдірзі, олар мұндық мені избушқылар етшелер. Тадар қыздар басқы бүдіршелер. Аны мен шым оларға, мен шым вытшым при всем уважении понимаете эстетику, традиционную эстетику, внутреннюю культуру, турнинг же, стен же, хайди болу керек, хайдық размерлер болу керек, хайди турыр болу керек. Анзын чем ол таларғы заны сезінше, сыр чем сезінмен жезер. Шестілер сыршынше дір, пістің культурына идейдірге. Аулар чылыр, біз лучше вас знаем нашу культуру же. Андығы зір барзы. Мен шым, сыр шым, ең бастағызын аны сүттің қады, ежінің қостыры, сүттің қады үйіз балығымынды керек. Анда да сен көмес нөмінді пілезің. Апы де, ол сынынды мен зақшым, ол пістің культуру ол мұндық, піз көмес асалғыз. Міне біде, кіші ішкілік тамжығын піз көмес біде асалғыз. Ше пістің культуру келкім неме, шоу неме. Анды олың елі, анды прай неме пүтше пістің көріс қостыры е. Пістің тигір шаянарға базырған оңды қостыры. Біз аны прай күдір керексіз. Айлын сүмі ұлғыларымыздың көгілерін чет көлге четірші аға қозаймы құкредігілік программалар кемініп, олғанырға көсітшілер чебіргі чыл арызына пістің чұртысты көп неме алыс барған. Көгілер бізді сағым қыны пісшелер түпше өмінің ұстығы жызы. Сегізінші жылда біз Азерінде мен келіп, ене алысқан бұл сешағаны. Сешағаны бізді тұраныр, сен шағдың ойынетің, ойнеп беріп бізге. Адан мен тен ағы тұқынды, партторг мені қиебір-қиебір шағдығынды енеді. Ауыл е болған. Бұғы ешікті қия едіңір. Олсон да мен өтшім қайды, бұғы шағдығын қайды е болған. Бізді орықтар е қия еді бізді, біздің культурын қия едерге е болжыңында. Ам алыс бірді? Амды ол бұл тұста басқа шылылар алып, біздің культуру көйдіріліп кен амды. Алынды, үші тоғылын 5 шылыларды, 6 шылыларды, бүтіш қолыды концерт тұрғысқанды. Орыстыр бізді еме лебін, біздің концерт көрен қымыз жұмыр. Учителілер орыстырды, жоқ. Я бар үшінгір, балылар
Айбаран болып, анда шығырып өре жыңыр. Амында әндің емес. Школларды бізді өркөй бізді біздің тадыр инструменттар жұп білтірілір. Мелодин білтірілір. Хади адал тұр. Хай, хади инструменттар адал тұр. Бұл білтірілір.